ningoyiki futhi nonwabe lenzeni iqhela ukwenza ngesidima nangesifozelo bebona manje nibulele abantu bakuthi ngokusizo sigquma umhlane ngale mini yanamhlanje futhi ndibulele ngoba imini ekhetheke bucala ebomini bethu kuba kaloku bengekho umuntu ebeyazi ukuba singangaka singabe senza oku namhlanje ngalo mazwi abantu bakuthi ndikhululana ibhayi nonwabe futhi nangamanzi sezikweshafile niwasele utyaphe besemshini wathi abavuli namanzi yenzela into yoba nikhululeke mna ningathi hayi kwaba umagqonyane akha ngesonwabe futhi nonwabani kusekhaya ngalo mazwi bazali siyanamkela futhi ndizamkele ne-traditional dance ezikhoyo apha nazo zenze ezidume ngapho ngoba ngokwenza kwazo apha zizayokwenza mo kwammelwane so ndifuna benze ukwenzela into yoba nommelwane atsho abone ukuthi singabacela noko ke bayosibenzisa xa sinento enkosi and mina into endibiselwe apha kukuba ndinibizi qha nina ke nonwabisa nenze kube mnandi uzawusiva ngoku ndizawubiza idance babiza i-traditional dance bazosibonisa into yoba badine ngantoni kodwa banawuza nje ngoba kaloku xa besiza bona funeke ndivotata kuqala traditional dance ngexesha izayo ndidinga ndivotata
bazawubiza ifemeli yakwaTata uMagwinyana, utata umfundisi uMagwinyana kunye nefemeli yakwaMxaku, utata uMxaku, bazosazisa ukuba ngobani aba abalapha. Enzela ke xa nihlayo ubona babesebelapha kanti into enidiwe ngayo. Ikhaya eli lamangwebu, ikhaya loNdlovu, umama ongumakhulu wolinyani aba maNdlovu, ikhaya lakwaMadiba oPhatho endicinga bakhona apha abakhoyo. Abefundisi bonke bebandla eli endikhonza kulo nomama abefundisikazi, mandibulisa apha ifemeli yakwaGqobhoka, abahlobo bethu apha ekhaya. Ndithanda ngobahlobo. uGqobhoka sikhula apha ecaweni singabahlobo, basebanda ubuhlobo ngokokuba sise siyothatha emzini omnye. Hayibo, wele aha. Ndibulise zonke ii-families ezikhoyo, ii-colleagues, abahlobo. Le nto yoma kwam ndodwa apha taluRhorhwana ikho rayithi. Tu! Mama wenzeni divorce? Naku umkhulu wam apha ubhuti Mazongi fanele buzoma apha enzela uba andincedise apho ukutshane khona. Makes I wanna dance my Urama bosi yamthanda uMahlalela. Urama bosi yamthanda uMahlalela. Uvele bosi yamthanda uMahlalela. Urama bosi yamthanda uMahlalela. Usela mnikitrifi, amnikitrifi, Urama bosi yamthanda uMahlalela. Kuthiwa mandime apha nomkhulu walo wam sizawuma imizuzu emibini sisazisa ifemeli
ifemeli leya kwamagcunyana ebangele okokuba namhlanje sibe silapha. Ifemeli ke yamangweni. Uba ngaba ninganika ithuba ndibalise ngalamangwevu ukuba ngobani. Uba ngaba apha sithetha ngoTshangisa olapha, sizifani ezininzi kakhulu, kodwa ndizawuqaphula ifani A1 yakwaMatoti. Ukuba ngaba ubona uphumelele ohamba phaya endleleni, yazi okokuba ubona uphumelele Magcunyana Matoti. Sebanane njalo amangwevu lawo. Inhlelo nto leyo apha besenditshilo ndathi ndinomkhulu wam olapha ecaleni kwam wakwaNtlanga eqhowela uba ndimazise ngomkhethekileyo. Ngapha kwakhe ndinomntu apha endinyanzelekileyo okokuba ndimazise, ngoba kwamadoda angaphekelwayo awandulelwa kodwa mna ngethamsanqa elikhulu yaphekelwa. Ndiphekelwa pha ngumntu uzakwaziswa ngexesha elifanelekileyo ngabantu bakokwabo abazamazisa. Kodwa ndimazise makathinje isandla abone ngabantu. Umntu omtsha ovele evenkileni, umntu omtsha ovele evenkileni, othandwa kakhulu apho kweli khaya loncuba. Ulimnandi igama lo usizileyo basibe lapha namhlanje. Makathi njoko babone ngabantu. Benthe imizuzu sabantu ibalwa kakhulu. Ndicele abantu bonke abasuka eMthatha, unkosikazi womkhuluwa wam bakunye nabantwana bakhe, sinoDr. Matoti nantiya iphakama phaya. Nantiya usisi unkosikazi womkhuluwa nonyana bakhe mabaphakame sibabone. Wathatile nyana. Kubekho iseneni apha yakwamagcunyana endizawucela bame ngeenyawo bonke, babame ngeenyawo. Ndiphakamisa uba okokugqibela njena umkhulu wam, umkhulu wakhe abone ume ngeenyawo. Ulunge kakhulu noba sefonile apha ekhaya, ngoba kwixesha loba sone okanye soniwe uthi umntu owonileyo okanye owoniweyo awubalekela kuye, zonke izinto zilunge. Kubekho apha ii-colleagues zam endizithanda kakhulu, nanjengoba ezintsuku zonke bendingekho emsebenzini ziyazathi asizukufaka noba sijawukho emsebenzini ukhona. Maziphakame zonke, naziya ezinye. Isignoti leyo. Uba sibagqibile aba kweli cala lakwamagcunyana esifanele uba ndibazise, kodwa mandigqibele ngokuthi ndikhulela apha ezibeleni.
Kulela phezibeleni uhlala phaya nomama. Nam njengotata lule mehabe sithi khulele lokushini. Hayi mama. Khulele lokushini. Ndihlala phaa ndinabazali bantu basezibeleni ababevana chithi nomama. Ndiyacela abantu basezibeleni baphakame babe ngeenyawo. Phakamani. Noma kunjalo umama akakho. Ukhona udadewabo apha. Osuke emundi. Unomzipha emundi. Mandicele anthandi uphakame ubone ngabantu. Masigqibile ke apha thina siyabulela kakhulu. Akutshala ngendaba. Mandithi bonke abantu abalapha molweni kuba ndingabacalula abanye ndingabashiya kuthe ndiyile ke ngoku ngokusiyo uthethayo apha siyabulela eqaleni kwam umile enyingombala Major General Hlobo Mhlaba Bafuthi intwele. Nina wami lo mkhulu. Ayideseni wami. Ngiboshe. Ngethamsanqa abanzimeni kwabo amadoda Hayi. Ndo. anabafazi Ayabhekelwa. bonke ababathathu balapha Azafaka iCV. anabafazi mandikhawulezise ndiqaqanise benelishwa ke lokuthetha emveni kweqiniso umntu ebethetha apha umyeni womthando wam liciko kakhulu bani le nto uthethini bavela ngokuzibhilo zenu kodwa besimamela ukuthi ningafi ngaloo mandiphakamise unkosikazi yomkhulu wam ikhona nomkhulu ongasekhoyo yethu phakamathiyani bakubona Sithatha isuthu ekhaya. Ihloko phakathi.
Ungade emsweni. Hey, ungade buwada. Hey, uzakayi hey. Belaphi la kubentu. Manje phinde. Khawuleza. Wakhamba wathi kunowa kwakho. Ayukhona umadlovu umadiba usophila. Wasiletha ngomntombi. Hayi buye. Wabantwana abanye. Iphelo nali apha yabe. Manje phakamise. Kaloku nginyana semafeni. Uphu dadwethu, kawuphakame dadwethu. Mama, wenkosikazi. Matukane. Wathunozala. Wathunozala. Ekhosi wamfolo. Abantwana bam bayathiywa bonke ababizwa ngamagama. Zawufane babize ke kuba njenje manje. Niba. Kukhona mafungwane. Salibiza nimafungwane. Uze phaya emamfeleni sibone bathi ngamadoda. Singamadoda. Kaphela nomafungwane. Bafunda yena abanakwabo. Bengekho nje abanakwabo ababantu kodwa bafunda yena. Ikhona intombi eyibize ngamagama ngangama. Baphakamela uluthi. Utomagama mathathu 3 mathathu kamntwana ngamagama ngawaliba 3 ndonqena mntana babahleke ngoku sibabhaqa sebezibamba ngawuphakama khona Vela! Isa! Isa! Aku nje bangkot. Aku nje bangkot. Aku nje bangkot. Ini possible. Ini dah kalau. Oh, yellow. Nah. Ikan lesile nje. Kwenze. Oh, faz, aphuma khona ingqungqumbana yethetha ngayo ukhona usoyinto andizokubiza ngegama ndizawubiza ngeli likhulu sithi soyinto liwele mathaka liwele sinebhoko nje phaya safika phaya bazofutha abantu basemayileni bazothatha umntana wethu laa ntombi ke umama
Milende ndithi makaqaqanile. Abantu bakwamgweba ndingabethwa ngabo. Sobabini nokanina sizalwa kwamgweba. Ukanina ibhuti. Sizalwa kwamgweba. Ngokhazi bonke abo. Mandingamoshi ixesha ke kuba sibanintsi kakhulu. Andibalibeleyo nabo ndibafakile. Asibulela tatam. Ukwazanga man. Ungekabulelwa nje likhaya masibulele wena. Otata nikhona ngamakhwelo. Bakhona tata ngamakhwelo. Otata bakhona mama. Yabona ibigidise mininzi and ke ndenzela into bani ndiboneke mali ndifake mali ndibenze bantu yobhatala imigidi cela le nto ke noko ozawungena ngoku bonke bazawuza bathethe bazame ubafowuni uthe utata bethetha apha wathi singawulibazisi awungeke umnqile ungatyanga mameleni kaloku awungeke umnqile ungatyanga phaya ezimbizeni batho mama baredi andikundi ke phayana bathi bakhalale asenze kanjenake kula nkonzo utata angena kuyo nkonzo utata wekhaya angena kuyo une-celebrate ekhoyo pha utheke noba kuyenzeka ntona ngeke ayishiye ngasemva celebrate yakwawathiwa pha sawunika lona ke ngoku sibakela kwezanjani lasibonakalisa angeke ndilibize kwenzela ndikwazi ukuveza lona nike lo thuba lona ke Ukumkani obugcwalisa umnandi into yoba ke ndibabona abantu abaculayo aba bavela pha eTV umthatha uthi khawukucule ke ngoku ungekho pha eTV andike nibave manina ndangathi ayivuyanga culwa becula pha ayiloze ayibethe ingoma engabiyo umnandi ke ngoku niyamva kayilozi thobekile ubetha kanye laa nto ayibetha pha unelantuka ke concert azawuba nayo kuthiwa ke xa beyikhulisa ifestival banefestival abazawuba nayo apha emachibini idate
nge-26 lenyanga bazabakanya lo festival apha emachibini orhalela umva norhalela umbona ke ngoku esestagini ezimomothile empondeni encibeza lokho zakhe ezithe zambona enye ezinye nezinye iinkcukacha namatikiti umntu omfunayo aye phaa kuye uza kuxelela amatikiti liyimalini lifumaneka njani yonke loo nto leyo sidibane naye apha kwentaba sizabe siphaya cela ke ngoku senze mhlobo phaya eza groups bazindidi ezintathu bangenile ababini ngoku kuzawungena ke ngoku ingidi yokugqibela kwelakala babesiza begqiba umntu onesipho ngondivula ibhayibhile onesipho lapha ngoku yenzela ke intoba uba ipresent yakho ipresent yakho isemotweni ukhawuleze uyoyithatha uba ipresent yakho iserumini ukhawuleze uyoyithatha sizawungena ngoku kwipresent sondele ngoba kaloku idokukwala nali hleli apha izipho ke zizawulandela cela ke uze ke ngaphaya laa group yokugqibela pha emveni kwayo sekwi-presentation after i-presentation ulungise uhlelo 15 hayi ndibabhudile abanye abantu ngoku sakuhlelo 15 kasukapho ndiminde nina Indawo yethu le ndiminde nina
konke kwakusadlala i-soccer zone sengu-Coca-Cola esikolweni kaMurane. Uyayikhumbula ne? Kwakuthi xa uzawupheka umfino nashow yakhe wayeba nemumishi. Uyayazi ne? Yintoni? Imumishi. Ijongwa imumishi kule midlalo yonke kwinto ibisenzeka. Uyayibona ne? Yonke imumishi. Ndizawuyofika ke kwimumishi. Ndiyofika sijonge into yoba imumishi yanamhlanje ndiyake ndiyacela umntu azawubhala ukhona usisapho uzawubhala abantu abeza nee-presents. Lixesha ngoku lokuba abantu beze nee-presents zabo abanazo kodwa ke ikhaya le-understanding ethi kulo nyaka upheleyo bakhona abantu bebezizisile ii-presents. So ke abo bantu bebezise ii-presents ikhaya liyezawuba acknowledge abo bantu ngexesha labo but bakhona bebengazange babe nalo ithuba lokuyenza loo nto. Ngabo ke abacelwayo ukuthi beze ngaphambili ngexesha bezayo. Ithi le nto ungukumkani music festival yiyo ke le ndiyithethe apha. Izabe isemachibini emtebhelelo definitely location eloko. Yes, kwaNomzamo Church Monday nge-26 kaDisemba 2022 uyaqala umcimbi ngo-12. Umcimbi uyaqala ngo-12 nali itikiti. Uthi ke umama eli tikiti awulithengi into nayo uyanikela nge-R100 qha akufake emnyango uhlale pha ubukele beyiloo nto wonwabe nawe ufane nabanye abantu. Abanye abantu ke abanayo i-chance. Ndizama usondeza abantu ngexesha ndithethayo umntu lwaqa kakhulu wena nokuthanda uthetha but ndifuna ubona abantu abaphethe iipresent basondele ndizokwazi ubanika banikile ithuba lokuba mabayozithatha but andikababoni abakhoyo kwenzela uba abekho sigqithele kumcimbi ongezantsi. Abengekho sigqithele kumcimbi ongezantsi. Yabona ke mna ke iswekile andinayo kodwa xa sekulambe mna mntu ungenaswekile inokunjani lo uneswekile ngoku? nomkhosi lo wonke ulapha kunekhaya labathathu uMagcinyane. Ndizawugawula ndiwarhuqa ke tata. Thulani sesizawudla Eyona nto ebangela uba ndiphakame kuqala mhlawumbi ndibusuka kude phantsi kweentaba zikaNgcwele. Funeka ke ndikhawuleze ndigoduke emfundisi uMagcinyane noFalala no-Andiswa. Into ebangela into yokuba abantwana ndibabize ngala magama bayazazi ke eso sizathu. Utata uMagcinyane ngengazange abe nenkosikazi entle kangaka enguFalala elipolisa. Hayi! Hey! Okokuba angazange uFalala agqithe kulaa nkosikazi yasekhaya imkhongozelise. U-Andiswa ngengeyotitshalakazi ephume izandla oba engazange agqithe kulaa mtshakazi wam amkhongozelise program director
Khamsa ngalami libeleli ke ngalamhla le ndoda yayiphuma ndanikwa into ethi mandithathe amafutha ndithambise Mfundisi uMponjwa wawukhona phantsi kwalaa ndaba. Andayazi ke into bakutheni lo Mfundisi uMagqunyane athe mandisuke phantsi kwentaba Ekhona umfundisi. ndizothambisa inkwenkwe yakhe. Akho nto ndizayithetha falala, ndithunywe kusikwashi enkosikazi yasekhaya theze ndifike ndithi kuwe noGqugqu noAndiswa ikhona into lapha. Ndithi bangaba niyibonile ke ifanele into yokuba iyothenga isepha lo mntana akhule abe yindoda efana noGqugqu efana nami efana namanye amadoda. Ibe mhleze ngoGqugqu. Oh, Ya, sawusina sidedelana ke. Kekon. Ja. Njengomntana waselokishini. Njengomntana waselokishini. Le nto indithethayo ndibhaqa ngoku. Bendikade ndithi xa ndithetha xa ndifuna esi siXhosa. Ndizolungiswa ngoku sendiyindoda. Yo, bathe waphosa. Dala mna ndihamba ndimane ndisithi zisinda zidedelana. Hayi manje. Oko ke ndandibambe apha ekusindeni zidedelana. Ukuba yayithetha ukuthi nama ndiyazi ndizoyiqaphela ngoku xa ndilungiswayo kuthiwa zisindi mntanam ziyasina. Ngoba usina ke ngoku wadeda funa umntu ezawusina. Ukuba kekho umntu ozawusina nindiyeke tozobawo ndikhululela imazi zenze into ezidume ngayo. Yaxalela. Imazi zona zixako. Hayi xa kwathu futhi. Imazi. Lokucingile bizimazi. Mamelani ke ndiyagqitha ke ngoku siwuvalile lo mcimbi. Siwuvalile lo umcimbi. Cela ke senze kanje nomnqephe.